Saat gece 4. İstanbul'un üzerinde bir huzur varmış gibi görünüyor. Sokak lambaları sarı sarı yanıyor. Koca şehir ışığın altındaki dev bir gölge gibi hareketsiz. Taksim Meydanı boş. Kadıköy kıyısında martılar bile susmuş. Boğaz kıpırtısız bir aynayı andırıyor. Adalar sessiz. Gecenin koynuna gömülmüş, rüya görüyormuşçasına dalgın. Şehrin kalbinde milyonlarca insan en derin uykusunda. Uyuyan çocuklar, başucunda dua eden anneler, gece nöbetindeki hemşireler, son otobüsle evine dönen işçiler. Hepsi bir sonraki günün telaşına hazırlanıyor habersiz. Ama yeryüzünün derinliklerinde başka bir plan işliyor. Marmara Denizi'nin altında 1200 metre derinlikte ne bir ışık var ne de bir ses. Ama bir şeyler kıpırdıyor. Kuzey Anadolu fayının Marmara kolu yüzeyindeki sakinliğe inat tam 267 yıldır taşıdığı yükle çatırdamaya başlıyor. Sanki yüzyıllardır gerilmiş bir tel nihayet kopma noktasına gelmiş. Sanki devasa bir yay sabırla gerilmiş ve şimdi bırakılsa şehri ikiye bölecek gibi. Bu fay sadece bir çatlak değil. Bu fay tarihin pusulası. Bu fay 1999 Gölcük'ü, 1943 Tosya'yı, 1939 Erzincan'ı doğuran şeyin ta kendisi. Ve şimdi o kırık İstanbul'un tam altından geçiyor. İşte bu gece bu şehir hiç bilmediği bir karanlığa uyanmak üzere. Çünkü doğa unutmuyor, unutmadı, affetmedi, ertelemedi. Sadece bekledi ve biz bu bekleyişin tam ortasındayız. Bazen bir haber bülteninde görüp geçiyoruz. Bazen bir uzmanın ağzından duyuyoruz. İstanbul'da büyük bir deprem olacak. Ama o cümleyi her duyduğumuzda onun gerçekliği biraz daha silikleşiyor, biraz daha uzaklaşıyor. Sanki bir kurgu, sanki bir senaryo, sanki sadece başkasının başına gelecek bir felaket. Hayır, bu bizim hikayemiz ve o hikaye bu gece başlayabilir. İstanbul'da büyük bir depremin olup olmayacağı uzun süredir tartışma konusu. Bu konuda iki farklı bilimsel görüş öne çıkıyor. İlki, jeolog Şener Üşümezsoy'un başını çektiği bir grup tarafından savunuluyor. Bu görüşe göre geçtiğimiz Nisan ayında yaşanan 6,2 büyüklüğündeki deprem beklenen Büyük İstanbul depreminin ta kendisiydi ve artık İstanbul'da ciddi bir deprem riski kalmadı. İkinci görüş ise tanınmış jeologlar Celal Şengör ve Naci Görür tarafından dile getiriliyor. Bu bilim insanlarına göre 6,2'lik deprem büyük depremin sadece öncü sarsıntısıydı. Yani beklenen büyük kırılmayı sadece biraz öteledi. Hatta fay hattındaki stresi bile bir nebze olsun boşaltarak sadece olası depremin şiddetini hafifletti. Celal Şengör yaptığı açıklamalarda artık 7,6 yerine 7,2 ila 7,3 büyüklüğünde bir deprem beklediğini ifade ediyor. Ben jeolog değilim. Ancak şu da bir gerçek. Celal Şengör ve Naci Görür akademik alanda uluslararası tanınırlığa sahip, daha fazla sayıda bilimsel makale yayımlamış ve daha yüksek akademik kurumlarla çalışmış uzmanlar. Bu yüzden onların görüşleri jeolojik ve bilimsel açıdan bana daha güvenilir ve gerçekçi geliyor. Peki İstanbul'da 7 büyüklüğünde ya da daha büyük bir deprem olursa ne olur? Celal Şengör'ün Fatih Altaylı'ya yaptığı açıklamalara göre depremin şiddeti kıyı kesimlerde çok daha fazla hissedilecek. Özellikle Küçükçekmece ve Tuzla gibi bölgelerde hem zeminin zayıf olması hem de faya yakınlık nedeniyle sarsıntı yaklaşık 9 şiddetinde hissedilecek. Diğer sahil bölgelerinde bu oran 8 şiddetine kadar düşerken İstanbul'un iç ve kuzey bölgelerinde sarsıntının 6 ila 7 şiddetinde hissedilmesi bekleniyor. Bir diğer büyük tehlike ise tsunami riski. Marmara Denizi derin ama küçük bir deniz olduğu için deprem sırasında deniz tabanında yaşanacak heyelanlar İstanbul kıyılarına tsunamiler getirebilir. Yani sarsıntıdan sağ çıksanız bile ardından gelen deniz taşkını sizi bir kez daha tehlikeye atabilir. Felaket tellallığı yapıyorsun diyenler olabilir. Fakat güçlü bir devlet en kötü senaryoyu düşünmeden sadece umutla hareket edemez. Özellikle de ülkenin kalbi sayılabilecek bir şehir söz konusuysa. Belirsizliğe karşı en güçlü savunma önceden alınan önlemlerdir. Peki bugüne kadar ne yapıldı? Ne yazık ki cevabı çok net. Hiçbir şey. Ne hükümet ne de yerel yönetim bu konuda anlamlı adımlar atmadı.
Ne kentsel dönüşüm hızlandırıldı, ne toplanma alanları arttırıldı, ne de kapsamlı kriz yönetimi planı oluşturuldu. Hatta geçtiğimiz deprem sonrası vatandaşlar toplanma alanlarına gittiklerinde bu alanların inşaata açıldığını gördü. İstanbul'un nüfusu zaten taşıma kapasitesini aşmış durumda ve bu yoğunluk ülkenin diğer bölgelerinin gelişimini de engelliyor. Oysa bugünden planlı bir şekilde İstanbul'daki yük azaltılsa hem deprem riski azaltılır hem de ülkenin diğer şehirleri kalkındırılabilir. Olası İstanbul depreminde neler yaşanacak? İşte muhtemel tablo. 700 bin bina çökecek. 200 binden fazlası oturulamaz hale gelecek. Yaklaşık 2 milyon insan evsiz kalacak. Köprüler, tüneller, yollar, havaalanları büyük hasar görecek. Tsunami riski büyük. Marmara'daki fay hareketi su altında dev bir heyelana neden olursa 3 ila 6 metre yüksekliğinde dalgalar kıyıya ulaşabilir. Özellikle Avcılar, Bakırköy ve Maltepe kıyıları dakikalar içinde suya gömülebilir. Deprem sonrası yangınlar başlayacak. Gaz sızıntıları ve elektrik kısa devreleri yangınları büyütecek. Su ve kanalizasyon sistemleri patlayacak. Salgın hastalıklar riski artacak. Haberleşme tamamen kopacak. İnsanlar günlerce sevdiklerinden haber alamayacak. Arama kurtarma yetersiz kalacak. Enkaz altındaki binlerce insan yardım ulaşamadan hayatını kaybedecek. Hastaneler kilitlenecek. Hayatta kalan yaralılar diğer illere sevk edilecek. İstanbul'dan kitlesel göç başlayacak. Barınma krizi, sağlık sorunları, işsizlik ve psikolojik yıkım ülke geneline yayılacak. Ekonomik olarak Türkiye'nin 300 milyar dolar üzerinde bir kayıp yaşaması muhtemel. Sanayi, finans ve üretim çökecek ve en kötüsü güvenlik zafiyeti. Polis ve asker arama kurtarma ile meşgulken yağma, hırsızlık ve kargaşa hızla yayılacak. İstanbul'da otorite boşluğu yaşanacak. Peki neden bu kadar emin konuşuluyor? Çünkü bu sadece bir tahmin değil, bilimsel verilere dayanan bir uyarı. Kuzey Anadolu fay hattı, kuzeyde Avrasya, güneyde Anadolu levhaları arasında sıkışan ve zamanla kırılan bir sistem. GPS cihazlarıyla yıllardır yapılan ölçümler Anadolu levhanın batıya doğru yılda ortalama 2,5 santim kaydığını gösteriyor. Bu hareket sırasında faylar takılıyor, enerji biriktiriyor ve belli aralıklarla kırılıyor. İstanbul bu ülkenin kalbi. Tarihin, kültürün, medeniyetin iç içe geçtiği eşsiz bir şehir. Ama aynı zamanda kaderi fay hatlarının üstünde yazılmış bir şehir. Toprağın altında sabırla bekleyen o kırık sadece jeolojik bir oluşum değil, aynı zamanda bir sınav. Bu topraklarda yaşayan herkesin, yöneticisinden vatandaşına, zengininden yoksuluna kadar herkesin vicdanıyla, aklıyla, cesaretiyle yüzleştiği bir sınav. Unutmayın, depremi durduramayız ama onun bize alacaklarını azaltabiliriz. Yıkımı engelleyemeyiz belki ama canlarımızı koruyabiliriz. Çünkü deprem öldürmez, ihmalkarlık öldürür. Yetersiz denetim, çürük binalar, günü kurtaran politikalar, ertelenmiş çözümler. Asıl yıkım bunlardır. Bugün hala zamanımız varken, hala şansımız varken, hala gökyüzü başımızdayken ve çocuklarımız sağlıklı bir uykudayken sorulması gereken tek bir soru var. Hazır mıyız? Gerçekten hazır mıyız? Hazırlık sadece bir çanta yapmakla olmaz. Bu bir toplumun bilinç seviyesidir. Bir binanın ruhsatından temel kontrolüne, eğitim sisteminden kriz yönetimine kadar her detayda gizlidir. Ve eğer biz bu detayları ciddiye almazsak doğa bizi ciddiye almaz. Deprem geldiğinde ne siyaset kalır ne ideoloji, ne ekonomik statü ne sosyal ayrıcalık. Herkes aynı sarsıntının içinde eşit hale gelir ve o zaman sorulacak tek bir şey kalır. Yaptık mı üzerimize düşeni? Yoksa hep bir başkasının yapmasını mı bekledik? Bu video size sadece olabilecekleri anlatmadı. Aynı zamanda olmasın diye neler yapılabileceğini de göstermeye çalıştı. Çünkü İstanbul'u seviyorsak onu sadece boğazıyla, tarihiyle, güzelliğiyle değil, içinde yaşayan 16 milyon canlıyla sevmeliyiz. Gelin felaket gelmeden birbirimize kulak verelim. Gelin bu hikayenin sonunu birlikte yazalım. Çünkü hala geç değil ama geç kalmak mümkün. Bu şehir bir depremle yıkılmamalı. Bu ülke bir uyarıyı daha görmezden gelmemeli ve biz bir daha keşke dememeliyiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.